Cov phooj ywg, puab qhia peb cog zaub no na, mej caum peb qab peb soj. Tsam no tuaj ib tug txiv ntxawm nrog ua tug tuaj qhia peb cov Hmoob toj siab cog zaub no, peb tsis paub cog zaub, puab tuaj qhia peb cog zaub. Peb sawv daws caum peb qab peb soj. Peb muaj 20 ntau tus li. Cov noob mom kuab, noob zaub, noob lws, yam twg tej huv huv li cov phooj ywg. Bà con chú ý nhá, mình phải đăm nó phải ba chén nước sôi này, hai chén nước lạnh. Khác một tí đấy, ngâm trong 5 giờ. Nhưng mà mình vẫn phải cho vào cái vải. Tsau ib co dlej kub, tsau ib co dlej txes no, tsam no tseem tab tom noov. 5 ngày sau. Đấy, khi nào nó Thiab kuv laus xuas xub tsis muab fa rau kuv cov dlej huv huv mas tso cov noob rau na. Koj li ko, koj li ko, koj muab li ko, nws tsis muab nws hlab tuag koj cas. Nws muaj nws lub tawv no tuag tau. Tsis yog, yog noob zaub mas tuag, koj paub tias dlej npau li npau na. Tsis yog, yog tes tes los no mas koj yuav muab cov dlej kub cov dlej txes koj cov lus fa rau tid koj li mas laub, koj mam muab yog noob zaub lus ua li ne. Lwm ze mej mus mej xob li hov, li hov tsis yog cai. Laus muab ua tau yus kev zog lawm yog qhov kws hov mas yog yus fa tau cov dlej ko huv huv mas yus li mas coj lus ua tsuas li mas nws thiaj yog, yog yus li ko mas yog noob zaub mas nws miv miv mas nws tuag ne. Nws kub tim tim mas nws tuag ne. Yog koj fa ob, yog los ib yam nyiam yog he ne. Yog los, yog ib yam yog he ua hov ne. Đấy, thế này thôi. Ba chén nước sôi và hai, ba chén nước lạnh và hai chén nước sôi. Cov noob zaub. Mọi người sờ cảm giác nó ấm ấm này. Sờ cảm giác cái nước tay nó ấm ấm giống như nước tắm của mình ấy. Ấm ấm là được. Mas muab dlej kub dlej txiv yog tso xwb xyaw mas li mas tso cov ntawd rau li mas thiaj yog. Es pes tsawg fub tau no? Los xu, hais tias tso pes tsawg fub no? Thôi bây giờ mình ngâm thế này, trong thời gian mình ngâm thì mình đi ra làm đất cho bác nhỉ, làm hai cái luống nhỏ nhỏ. Chưa. Em vừa gọi mọi người bây giờ ngâm cái này trước thì mới làm luống chứ đúng không? Phải chờ này mà. Bác cất hàng này đi này. Cov no nws rau no peb mus ua, peb mus ua los nrauj rau peb li cov, coj rau coj mus tib. Tsam no peb tab tom kawm tsau noob zaub li cov phooj ywg. Cov phooj ywg, tsam no peb lawv puab qab peb mus xauj, puab qhia peb cog zaub no ne. Cov Hmoob twb puav leej cog cog lawm, cov Hmoob kuj paub cog txhua txhua yam tej Nyab Laj, cov Hmoob ua ua teb ntau ntau los tsis tau ib qho zaub coj no li no, puab coj peb mus xauj, peb yuav mus cog zaub no. Coj peb mus xauj qhia peb ua seb, caum peb qab peb mus xauj seb puab ua zoo li cas. Tam no peb mus ntawm no tsuas ntsag peb mus huv puab lub vaj no. Tam no peb mus txug puab lub vaj lauj. Peb tuaj tau ib pab qhov coob dleeg mus xauj puab ua zaub ne. Tej no puab kuj cog cog tau txwv lwg tsawb yam twg tej ntau thiab cov phooj ywg. Hauv no yog lub vaj no mas yog kuv tus tais laug puab lub vaj na. Puab lub vaj no tseg ntev ntev, thaum ub peb tuaj tuaj thiab tab tseg ntev ntev peb tsis tuaj lawm. Yog no cog tau ntau ntau txhua tsav txhua yam txwv lwg yam twg tej. Tam no peb tuaj txug peb xauj seb puab ua zoo li cas. Tam no peb xau tsheb ncaws yom na. Tam no peb lug tau coob coob xau pub ncaws zaub cov phooj ywg caum peb qab peb xau. Tam no peb tsis muaj ib tug pub mus ua li, peb tus dlawb nev mus ua xwb. Ua laus peb nyuam ua mov. Cov av no ncaws mos mos li no mas tsheb zaub. Qhov tub ua daj lawm, pheej ntaj yuav rov ris xwb. Phooj ywg, tsam no peb twb muab ncaws tag rau hauv peb cog tag lawm peb mus tsev. Peb mus tsev, suav dlawg caum peb qab xau peb mus tsev lawm cov phooj ywg. Peb tuaj ua cog tag tseb tag rau hauv lawm. Tsam no rov qab mus tsev lawm. Mus mej cog tau qhov twg tsis zoo tas mej hu kuv tuaj saib na. Mej cov kws cov me nyuam noj noj kua dlis tej kuv muab noob zaub rau mej na. Mej ua tau tas mej hu kuv tuaj saib, kuv tuaj dle cua kuv noj hab. Lam cog tau ua cas cog cas. Ib ob hnub thuav. Tam no peb mus tsev zum zawm cov phooj ywg, rov qab los txog ntawm no na. Cov no cov me nyuam me me quav peb ua kua dlis rau puab noj, tam no puab muab cov noob zaub rau peb qhia cov niam cov txiv cog rau cov me nyuam tau noj no. Peb los caum peb qab xau, cov Hmoob los lom zem kawg. Peb los mus tsev zum zawm lawm. Tab tom mus tsev zum zawm, peb sawv daws caum peb qab peb xau. Hello xub cov phooj ywg, peb mam sib ntsib dua.